Kardom Karbi Anglong, pini ilitum chethan ponji abangke kedamtang akehai Lunsepo Zubeen Garg alam aputhak asapso chethan ponnang. Neli abang non non video sitame selam le pinlo, lasi pini pen starting dipo video ilitum kadokave ta chethan pon raprap lonang, kemesen alam di. Ilitum akhei sita un-an abangke kepaphrang ponji aphan lahaihui alam le itum chethan ponnang. Ilitum lahaihui alam chethan pon nangji abang la non hejong sitame Zubeen Garg kechevoi alam aputhak sitame penang an atum lam kaningjedun kechokche pen ajok areng sobang solo lapen ajahak atum abang apran dam nangkok atum ta dolo. Lasonsi ilitum ladak pen kopilo kachinidun. Jasemet ilitum la non Facebook achetai lang abangsi ne pupo. Nanglitum bang aphan comments kepidun ta chere nai. Ahok nangli keber ke nangli mobile pensi keberdun tahai. Lapen YouTube kelang bom atum akorte ingjir pusitame ahe a mobile ke nangli mobile sita hai. Seta nangli jongsi comments berdun tanglo, tokdun tanglo pote laso comments lake lejangpo. Lapen anuttin tame la nangli ketok a comments ketheklongpo. Laso alam abangke kadokave sitame chinilo di. Ilitum chiniter aphi pusitame hala ilitum aning kehang mate ilitum aning kethi he. Lason kechepaplengji aphansi monit atum ningjedet titi. Lasi non hejong Zubeen kechevoi alam aputhak sitame ilitum Karbi Anglong YouTube ba Facebook keklem abangphu abangphi atum aphan sitame comments abang penang an prekjak prekjak a comments kepidun atum dopo, anke halatum kacheporhi a comments kaporhi tame aning dono dak an an dokok ti. Lalo anke halatum ta nanglitum aphan lam abang nangvoivedet pute atum ta do thekthedet majok non sitame nangli inut aya YouTube hemphu lo, nangli sitame pini pini rat aphan lam thanbom pen amat nangliphan nangli untik akimi than amat comments abang akeheno si nang reply dun rong pote nangli sitame hala aphan abangke akaprek si matha rong. Lasi hala bang lam thanbom pen mate hala monit atum a character mate monit atum a-or adur lang pen, monit atum lam keningje lang pen si mane ba kopi amonit koson amonit ma halason lang pensi comments abang pachekeng peme pensi pidun nangji pusi choningridunlo. Athe ilitum YouTube ba Facebook along keklem abangphu abangphi atum penang an atum ke thek peme peme atum do lapen aron atang kacharli pame pame atum do, lo kacharli thekser thekser atum do. Anke jasemet ilitum ongdung atum abangke la comments pidun chot atum do, thangta thekthepo, comments kepidun alam abangke thekpo mane akam abang thekthe ya he. Lason atum aphan abang siksak o, lasi nanglitum aphan mo nangneplo. Ba nangtum aphan nanghumri pen an pote nangtum chetong prong pen bhor sikar kachohang abangke nangli sitame nangli mandamji pu mati di. Lasi lalo alangli Rubin Hanse pusi pu ako Karbi Content pu a Facebook a YouTube along sitame alangli lasonsi chipi. Alangliphan sitame isi Zubeen alam aputhak alangli talent dopik amonit lapen Karbi akhei kosonsi mesen ma pu alangli lam kethan pen out country alam, India alam, Assam arlo alam, Karbi Anglong district alam pen chenglok lahaihui alam alangli kethan pon do. Seta do lason, seta Karbi Anglong do-o la, neli dak pachini ponpo, neli langdun bom bom ateng pulotangte di. Hala Karbi Chethan Chimum aya YouTube channel te Facebook along isi lapen Eje Ronghang pu alangli inut lapen Karbi Content inut. Alanglitum bang kethom aphan support pemelo. Alanglitum methang sitame kacharli do lapen alangli thekchot pu kalidet ni pu mathasi rat aphan alanglitum kaita lam abang vanvan. Lasi alanglitum ason dopik nanglang lapen alanglitum ansose anta ako dothu nanglang itum akhei lo. Pi apot ma pote ilitum jongsi lapuson kethek abangphu abangphi avedet pulotangte ar angsong mate akethedung alam ke ilitum Karbi Anglong doprong atum ke chinidunde. Ilitum, yes, funny video lapen reels kaselam lahai ta itum interest lapen klem nai. Sitame ardi kedo jotjot alam lapen ephrang along kachere mek nai koson ma awareness alanglitum than ponpon. Mane monit pen monit kosonsi kachere nangma, pirthe along homoisa koson ma, Jongsi konane Tamil Nadu, Kerala, Chennai, konane det America, Ukraine along bemar lason klangbomlo pote alanglitum abang nang translate po Karbi alam pen. Alanglitum hadak kelangdun ningke kopilo, di USA along alam, America along alam he. Anke halahai atum ke English alam saideji, ke Karbi Anglong ke thek atum ke aphai kompik la, English alam kabuchi plot pu abang ke je chingki vok, han an chohang vok ba pini lahai ke thekji mene. Sitame A to Z rat aphan pabuchi plot plot ke komo la. Lasi comments kepidun ke chiri nai lapen haladak koson la pupo, Zubeen Garg alam aputhak along penang an atum ke akesung kachetong atum do. Lasi Zubeen Garg alam aputhak lapu le. Zubeen Garg amonit kehenopik lapu kali. Ilitum Karbi Anglong along bihek pen ta neli arjulong lapen alangphan support vo bonta kedamtang ahut pen ke neli puan Assamese alam thekthedet ajok. Assamese alam pen alun karjulong pen kachiro lone, kachesorsa lone, kachinghon ne lahai details full chinidun dakdedet ajoksi ilitum bang akhei pu aphan ta ilitum mate Assamese atum aphan ilitum kasupport dun. Aba alun karju atum kom hek chot. Sita A to Z ili Karbi alam ateng, Karbi alun ateng buji plot lo pote alanglitum aphan ta ilitum alun arju ingtung, alanglitum chot pu kali. Pirthe adak monit purik akason an aphan ke ilitum inghon thek. Sita nangli alam abang, alun abang arjudun pememe, athe abang bujidun pememe pote nangli ajat alun aphan sitame support pilo lake, Karbi alun aphan ta nangli charjujilo lake, mane arjunopik si theklongpo. Lalo, lasi neli choningri abang ke, la jasemet talent kedo kethek atum aphan abang, nanglitum kethek atum aphansi la-an sose paphrang nangpo pusi choningrilo, athe kethek aphan ta kekham khe kedoveklo lapen kethekthedet aphan sitame kejongsit ke lake doveklo. Lasi non Karbi Anglong arlo lake paphrang mate kethek atum aphan abangsi neli kechoningrilo. Jitu komane comments nangkepidun pen abang ke nanglitum ning oi pen pen video abang ke vanbom nangji, lason ilitum non son chingki chethanbom longnangji lapen nanglitum video langlo pulote neli skip ingtungte bate pa than petpet lason hedi ining dokde ni. Mane komat a video si lason ining kedokdunde ma pulotangte Karbi content lo, AJ Ronghang lo lapen hala Karbi chethan chimum lason atum a video. Labang kethom a YouTube channel aphan abang kelang abang kaita hedi pajut sop sop titi. Ako do hala isi la Karbi Entertainer puni pini ho. Chobai bi atum a YouTube channel sitame langpik. Interest do nangji kelang lapen langdet aphi seta ili methang aphan ta ali kedo lapen bang aphan ta ili ta than thek-o nangji lalo. Anke ili ta mesen nangji lapen bang ta mesen nangji. Ili YouTube kelanglo, Facebook kangpulo pote ilitum MB kedamveklo, ilitum tangka damveklo. Anke lason pen ilitum jongsi ali chepadodundedet, lam karju pen, emain kedo pen, itum monit atum ke chetong prong ke la-an 5 minute, 10 minute, 16 minute ke lam chingki ke social media along pensi ilitum kachingki longchot ba karju longchot ajat alam sitame. Lasi chetot ingni prong tot prong ke ilitum chethe ungle mati di. Lasi halatum lam kapaningje la-an sose a interest mate ajakong pidunji aphan abang ke itum comments kepi pen ta isi ajakong do lapen jar aphan non malom Karbi Anglong ke Facebook along aron atang keklem nangji, kopi koson ma kedam nangji pu lahaihui alam kethan atum sitame interest dolo, alanglitum ne pen akaprek ta pathek nangpo atum do. Sitame Facebook alam than veri pu atum ta do, Facebook alam ningje veri pu atum ta do di. Lasi jongsi a video abang ilitum langdun ingtungte ba YouTube laso channel aphan langdun ingtungte pulotangte di, ilitum kopilo keklem nangji ke ingtoi choron ta chok, comments akhei no pidun tingai nangji, langle tian ta chok ilitum. Jongsi nangli alap si karju ingtungte ba kopine laso alam ke nangli ning si dokdedet pulotangte ingtoi dun chornon. Halaso YouTuber amonit pen, halaso Facebook amalik pen ilitum ining che-oi jokplotpo lapen nangliphan tame hala ta reply video nang reply jokplotpo ba comments tame ning che-oi meme a comments abang vangplotpo. Laso aphan lasi non sitame ajahak atum abang ke lason comments kepidun do Zubeen singer aphan alangli. Lasi alangli sitame khei dhorom alam abang, alangli un-an kanghon ajakong kedo-an ke chepaklanglo lapen Arnam atum alangliphan pirthe along reng ason aphan kapanghon ingko anma jakong kipi halaso ateng ke bang inghonlo. Seta ilitum pirthe along ke lake nangli neli dhormo lapen pap pu alam kali, jetu ilitum aphan isi apor ateng pen nangpathik do, halaso ateng pen lo pute ilitum majok a-life sitame dak ke dover longle, dak ke ilitum chinilo. Lasi nangli mesen lapen me-et ahutsi ahok akam, ahok alam abang ke klemdek nangpo. Nangli pap akam pen abang ke lake ahok kostopik an. Nangli neli kadokave non pap kachoklem atum an pulo tangte ilitum chethe ahut ba kechipo ahut ko-an pusitame monit atum akesung abang chetongpik an ti chiji ta chethe. Seta jongsi nangli ahok akam keklem atum amonit pulo tangte, ilitum kachevoiji apor ahut anta ilitum pu-an akasiksak avedetji lapen family aphan ta lapu-an kesung avedetsi theklonglo. Lasi choningrilo nanglitum aphan, la Karbi Anglong sitame non Facebook lapen YouTube along Karbi atum akhei mesen nangji pu lapen Karbi Anglong pen angtan lam chini nangji pu di. Lahaihui alam kethan atum aphan comments kipi pen aning parun hup abang ke ilitum klemdunde nangji pusi choningrilo, la neli YouTube channel pen sitame. Lalo, lasi pini a-video abang ke ansi pading ponchotlo. Kardom.